Терроризмпа кӗрешмешкӗн операцисем йӗркелекен оперативлӑ штаб Красноармейскипе Ҫӗрпӳ районӗсенче ирттернӗ ҫар вӗрентӗвӗ вӗҫленчӗ. Вӗренӳ вӑхӑтӗнче пирӗн республикӑна теракт тума тивес ушкӑнӗсем килес пулсан вӗсемпе авиаципе тата ҫар техникипе усӑ курса мӗнлерех кӗрешмеллине вӗренчӗҫ. Операцие хутшӑнакансен вӑрҫӑри пек условисенче куҫа курӑнман тӑшманпа тытӑҫӑва кӗме тиврӗ. Уйрӑмах сывлӑш десанчӗ тӳперен анни питӗ ӑнӑҫлӑ пулса тухнӑ. Десантниксем террористсене хурҫӑ унка хупса хучӗҫ. Унсӑр пуҫне бронетехникӑна сывлӑш тӑрӑх куҫарса палӑртнӑ рынок хӑвӑрт та тӗл антарса лартасси те йӗркеллӗ иртрӗ. Авиаципе усӑ курни ҫар ушкӑнӗн мобильлӗхӗпе хӗҫ-пӑшал хӑватне ӳстермешкӗн пулӑшрӗ. Ятарлӑ тӗллевлӗ подразделенисем пӗрлехи вӑйпе условнӑй тӑшмана хӗстерсе хурса тӗп турӗҫ. Ятарлӑ тактикӑпа ҫар вӗренӗвӗн юлашки тапхӑрӗнче саперсем сирпӗнекен хатӗрсене сиенсӗрлетрӗҫ. Условнӑй террористсен преступлӑ ӗҫӗсене вара следстви ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Террористсемпе кӗрешмелли вӗренӳ операцине пӗтӗмлетсе лайӑх хак пачӗҫ. Управлени те, операцие тӳрремӗн хутшӑнакансем те хӑйсене лайӑх енчен кӑна кӑтартрӗҫ. Ҫар ҫыннисем вӗренӳ вӑхӑтӗнче Красноармейскипе Ҫӗрпӳ районӗсенче пурӑнакансем хӑрушсӑрлӑхра пулччӑр тесе хӑйсен енчен мӗн кирлине пӗтӗмпех турӗҫ.